Dua, bali parlu na sabatang. Manjanggah, ya. Manjanggah. Agak tu. Ah, nan ma nan cadiak urang aden tu, Bang? Awak kok tampang deh, Jo, kok nak guntuah sana tu, ah. Jo, bat jo tu, ah. Pamatang sadang ma diak buek diak. Pamatang tu gadang. Gadang. Nah, betul. Tanah tu badarai tinggi bana, cakap. Iyo, dek badarai. Tinggi liya jo, ah. Banam paralon di dalam, eh. Kancang, kawan. Iyo, di banam paralon di dalam, eh. Ah, impik basiak baliak tanah tu liak. Ah, impik yang pakai karuang, impik mah. Ah. Cara impik, ba, cara impik dah, Mai. Ba, cara impik dah, Mai. Iyo. Ah, ndak ado ka, Mai. Ah, agiah lah ka, cek kurang ka, Mai. Mai. Oi. Jadi ajo, wah. Tadi tunggak Mai, oi. Ah. Kurang cor. Ndak, tunggak ko rabah-rabah ni, dia betah. Kayak aja lah, tunggak ko. Wah. Kayak kencang aja gitu. Nah, tunggak ko dia kayak biar tak angkut kan. Ya, iko dah manangah ya, apa, matang sawah tu, dia lo dia tu. Ah, untuh aja ni, ada je, padahal untuh aja ni. Itu kan dia tu. Kalau tanah tu minyak, sudah minyak, gitu, ada, ada. Ah, kalau nan pasang banyak pokok kan langsung minyak, Bang. Ah, tu kalau memang ini ko sawah ko tanah itu, ah, mati di dalam. Ya, mana saya kecil jawab tadi. Wah. Abang kan namuah, eh. Lalu aia tu ka silang tu, dah. Lalu aia di silang tu. Lalu iyo, iyo silang tu. Tu, di ma tak butuh ada lah. Butuh apa tanah miskin batang di pandang. Kadang baik datang. Gadang tu patang lah sadang meja lah. Nak runtuah tu. Kalau runtuah aja ni, ah, karek lembu sinyal dia. Kalau runtuah aja ni, kalau runtuah aja ni, patang tu timbul benda tu lah. Ini sekarang tu. Iyo, runtuah lah. Alah, iyo dah, tenang perlon je, Pak. Ah, runtuah je lah, je. Iyo, runtuah je lah. Ada je lah. Ndak buliah sadang meja, Pak. Kok guntuah je dek lai. Oh. Timbun je benda tu. Kalau pamatang, buliah sadang meja, sinek dek tadi, eh. Ndaknyo, kalau pamatang sadang benda, sadang lua, turun langsung alam dah. Sedangkan ini, itu ada iya. Lanjut ke depan. Tanam aja. Timbun benda tu lah. Atau nak kena je tu, Mat. Ada tujuan. Alah jo agiah Mak aka. Dak aka Mak indak do. Itu gampang santai, nah, rajo kalau pakai mesin tu, tapi kalau ditinggal gampang amuah lah. Urang untuang Mak kalau tinggal. 10 sali macam gampang mah, kalau nak gumpak lah banda tu, mah laweh banda mah. Padahal kan kabek gampangnyo lah, man dah lalu aia mah. Kalau urang tu nan kabek tu, tu abihnyo. Sakapek tu urang mampang, ah. Urang mampang. Batang sawah ko abih tu deh. Urang mampang, pokok banda tu mampang. Urang kibun tu. Payahnya lah, nandia. Nang ma nandia? Apo tu nandia? Ha? Ya, sawah, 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 mek, bah, cari latak, bah. Dua, bali parlu na sabatang. Manjanggah, ya. Dua manjanggah. Agak tu. Ah, nan ma nan cadiak urang aden tu, Bang? Awak kok tampang deh, Jo, kok nak guntuah sana tu, ah. Jo, bat jo tu, ah. Pamatang sadang ma diak buek diak. Pamatang tu gadang. Gadang. Nah, betul. Tanah tu badarai tinggi bana, cakap. Iyo, dek badarai. Tinggi liya jo, ah. Banam paralon di dalam, eh. Kancang, kawan. Dek, di banam paralon di dalam, eh. Ah, impik basiak baliak, tanah tu liak. Ah, impik yang pakai karuang, impik mah. Ah. Cara impik, ba, cara impik dah, Mai. Ba, cara impik dah, Mai. Iyo. Ah, ndak ado ka, Mai. Ah, agiah lah ka, cek kurang ka, Mai. Mai. Oi. Jadi ajo, wah. Tadi tunggak Mai, oi. Ah. Kurang cor. Ndak, tunggak ko rabah-rabah ni, dia betah. Kayak aja lah, tunggak ko. Wah. Kayak kencang aja gitu. Nah, tunggak ko dia kayak biar tak angkut kan. Ya, iko dah manangah, ya, apa, matang sawah tu, dia lo, dia tu. Ah, untuh aja ni, ada dia, padahal untuh aja ni. Itu kan dia tu. Kalau tanah Ciminyak eh, sudah pindah lah, runtuah dah, tambah lagi. Ah, kalau nan batang Majapahit kan tanah Ciminyak tu. Ada runtuah lah, memang ini ko sawah ko tanah runtuah, mati di dalam. Iyo, mana saya cik jawab tadi. Wah. Abang kan namuah, eh. Lalu aia tu ka silang tu dah, lalu aia di silang tu. Lalu iyo, iyo ka silang tu. Tu, di ma tak runtuah lah? Runtuah tu tanah batang banda lah. Gadang bae batang. Gadang bae batang lah, gadang meja lah. Ndak runtuah lah tu. Kalau runtuah je nyo, karek lembu je nyawa dia. Kalau runtuah je nyo, kalau runtuah je nyo, batang tu timbun banda tu lah. Ini garang tu. Iyo, runtuah lah. Lanjut, yo, dah, tenang, perlu je, Pak. Ah, runtuah je lah, je. Iyo, runtuah lah. Pandai tu lah. Ndak betah nang jauah. Kok runtuah je dek lai. Oh. Timbun je banda tu. Kalau pamatang, buek sadang meja sini, pek peti, eh. Ndaknyo kalau pamatang sadang banda, sadang luar. Kok runtuah tu alam dah. Sedangkan ini, itu ada iya. Lanjut ke tanam aja. Timbun banda tu lah. Atau nak pernah je terlambat. Ada tujuan. Alah jo agiah amek aka. Dek aka amek indak ado. Itu gampang santai nah, Rajo, kalau pakai mesin tu. Tapi kalau ditinggal gampang amuah lah. Urang untuang mak kalau tinggal. Sapo sali macam ampang mah, tu nak gumpak banda tu, mah laweh banda mah. Padahal kan kabek ampangnyo lah, mah ndak lalu aia mah. Kalau urang tu nan kabek tu, dia tu abih nyo. Sakapek tu urang mampang ah. Urang mampang. Tapi matang ka sawah ko lah bincu deh. Urang mampang, pokok banda tu mampang. Urang kibun tu. Payah nyo lah, nan dia. Nang ma nan dia? Apo nan dia? Ha? Ya, sawah, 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 mek, baca dulu lah.